Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jeju leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng online shv̀ngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá. Dèní nai vkyuqni taq tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì nø gvray mòngkà cv̀mré nvng cing we bø̀ngteriò lvpat mvshv́r nvng kónzay warì tá lúnshìlv́m í daqe. Nvmløt tìyø tiq taq cìcè nvng cv̀n í dvshvngò we gvray mòngkàrì tashàì nø pvlacè nvnggùn lushìlv́m waí. Dèní dvdvm jv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka 11 tut 24 ciq kèní 28 ciq vdòng taqkèní íe. Mvmv́ng svng nø vsvng góng kèní kàngshìvm mèpvng tiq màvl rvgaqǿ dv̀m nø dvná láò we lá mvlún lúngà kvt ngà nø ngà bóng rv́ngà we chø̀m svng vtáng mè wae. Ang tuq ráì kvt chø̀m nø dvshv́rshaq dvcøpshaq í we svng angí yv̀ng bøà. Wekvt ang vtáng nø ang mvdv̀mø té mvgvm we cv́ng dvgá shvngøt lòng shø̀lvtnà nø werì shvngbe gòng nø weyv́ngø v̄lv̄me. Wekvt vsvng wegǿ mèpvng v̄l long we laqyà nø vsvng mvdv̀mø té mvgvm we íyv̀me v̄l lòe. Angí kàyv̀rì shø̀nò làngí vsvng luksuk dvhø̀ kèní svmaré tiqmè nø cèrwà vkiq sórí ang svng nà èrí nø nà svng nòngdè cøq yv̀ngì we svmaré mè nø ìshøt ìgvn v̄le a lòe. Yesuí í we gvray mòngkà táò nø cv̀n vsvngrì té ìshøt ìgvn v̄le a lòe. Gvray mòngkà tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv̀m gvray mòngsøl lòng laq tuq daq. Rvgaq cv̀m chv̀ng nvng dí daqì, rvgaq taq dvshá mvhø, cv̀mzàcè rìó mvrá rvt, wurgáng taq angshí yà ngì. O Kristu Yesu ang shóng nø te. Nvrø̀m dòng nø cìyø ó gø, nøngmaq dvpvt ang zíshì yv̀ng, yadv̀ng te gø we shóng nø svng, vná, vnná í ma. Kristu Yesu nø cì daq yø̀lì. Mvrà nvng we gvray angcè, mvrà dvpvt ang gv̀nshaq cì kv̀mshì nø. Ring vkvng we chvchvng bv̀nlì dvpø̀ màdok shvng nø mì èzì yv̀ngshà. Rø mvtø̄mshì angó shvng nø angní angyà rvtø̀ vrá. Chvchvng we bv̀nlì dv́ng yà ngà, muqlàng svng ang tv́ng yà ngì, gvrayò bv̀ngpà yv́ng rong nø, nøngmaqò mvrá rì rvt, lìmà dvbvng pè Yesu íe. Mvrà mvl we gvray angcè, mvrà dvpvt ang gv̀nshaq cì kv̀mshì nø. Reng vtvng we chvchvm bv̀nlì dvpø̀ màdò shóng nø ni dèzì yv̀ngshà. Rø mvtø̄mshì angó shóng nø angní angzhá rvtø̄ vrá. Mvrà mvl we Gvray angcè mvrà dvpvt ang gønshaq zìkvmshì nø. Reng vtvng we chvchvng bv̀nlì dvpø̀ màdò shóng nø ni èzì yv̀ngshà. Rø mvtø̄mshì angó shóng nø. Akvt nø svra boqí dvshvngò we cv̀mré dvng nvng cing we shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrá dèni vrá dvkvt cv̀mrérì nvng ceng we dvtit tvle mòngkà taq nø angdèò lvpat vhvng vlún mòngzø̀l mvyǿ nìnø pèmè maqò kà svng tashàí wa we kà go taqkèní tiqdongcè dvtit tvle mvyǿnge. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvngma angpè angmè wa we shvngbe nø vdèò angcǿ angcèrì té long dvgvp dvshá dvré vl dvzv́l mvyǿ we tiq gǿ gø màvl. Wervtnø vsvk cv̀m we rvtø̀ kèní mònggv̀n paqzí cv̄nshìlv́m nònggùn zi weí tvrà shvl nø dvtú we íe. Angmaqí v́m vlún nò nìgø mvrà angcèrì zònglùng lúnlv́m dvpvt zúmdv̀nge wa nø gùmsùngrì svng mvkùngò we íe. Paqzí sháò ke wa v́l byo nø dvshàlv́m màvl. Angpè angmè maq nø angcǿ angcèrìí vdèò lvpat mv̀ngá dvpvt bv̀nlì tiq pv̀npv̀n lúnò ke wa nøtshø̀m dvbù we íe. Wedø ínìgø cv̀mrérì té mvlòng nø angpè angmè maqò kà mvtá paqzí dang taq dvzaqshì we màvl nø byolv́m dang taq wa cv̀ne. Paqzí cv̄nshì rà we rvtø̀ taq paqzí svng mvcv̄nshì nø vhú vhwaq rvtø̀ dvbéò nø v̄le. Pèmè maqí shvla we dang svng cv̀nlv́m tvrà shvl we ínìgø cv̀mrérìí nø mvcv̀nò. Angmaq vsvk té lú ngì dvgvp paqzí mvsha nø angmaqò lvpat taq dvshá dvré vhǿmò nø vl we íe. Akvt angmaq gø pèmè wa we shvrà yv́ng kèní tvrà shvl rà bǿì. Paqzí cv̄nshì rà we rvtø̀ taq paqzí mvcv̄nshì shaq ang chø̀mpè lushì ang chø̀mmè lushì dø̀ngku zøngshì nø angmaqí gàlò shøqò we cv̀mrérì ínìgø angmaq nvng tiqdø paqzí mvcv̄nshì kà mvtá wáshì daqe. Nøngmaqí cv̀mrérì kaq svng dvshà we màvhǿmlv́m dvpvt shvla we dang taq cv̀nlv́m shvngøt dvtú ìe. Wedø ínìgø kà mvtá wáshìe. Nøngmaq ínìgø vleá mì rvtø̀ taq pèmè maqí shvngøt kà mvtá bǿshà rvtnø akvt nøngmaqò rvtø̀ taq ínìgø yadø vhǿmshì we íe. Yadø í pv̀nrì nø darì dvgvp kèní vl nø tuq ra we rvtø̀ vrv̀m yadø írì nø vl longe. Mònggv̀n rvgaq yachv̀ng taqkèní kadvgvp màmvngvm nø v̀llv́m wà íe. Mònggv̀n taq yadø í pv̀n kadvgvp màmvng we ínìgø tiqmaq nø nøt tǿng weí gvzá dvzaqshì we vsvngrì gø vl we íe. Nøngmaqò lvpat taq byo dø v́l mvyǿ we í nìnø pèmè maqò kà svng táì nø v̀llv́m wàí. Kà táì nø dvzaqshàì we í nìnø nøngmaqò angcǿ angcèrì gø pèmè maqò kà tá nø nøngmaqí shvla we dang túì we svng cv̀mrérì gø nøt lø̀mlø̀mcè cv̄nshìlv́m í daqe wvng dvtit tvle we íe. Shvngbe mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà. O shøngshøng we rvmnvnge taq èvl we shvrá taq mòngcècè dø cúnshì we jejú leq lónò. Nà dèzvshì angpv̀n taq dvgùng gùng lashà. cvtrì nà vdóng taq laq vl. Kàngpè svng ni vrv̀m dèdvmò rùm nvnge. Gvray bv̀nlì rì taq ø nøt nø cv̀n ni rùm nvnge. Shvzøn lv́m rì ang pv̀n nø vwà vle. Nø mvtìn ni rùm nvnge. Nvn nvn tø rvdvp bvnge. O dèzà shì dvng taq shvngbe í lashaqò. O shøngshøng we rùm nvnge nà èvl we shvrá taq mòngsvcè dø cúnshì we jejú leq lóngò. Nà dèzaqshì ang pv̀n taq dvgòng gòng lashà. Kàngpè í rvtø̀ rvt kùngà shvrì leq zí. Shvmvtø̀mshì Gvray gvcvtrì nà vdóng taq laq vl. Kàngpè svng ni vrv̀m dèdvmò rùm nvnge. Gvray bv̀nlì rì taq ø nøt nø cv̀n ni rùm nvnge. Shvzøn lv́m rì ang pv̀n nø vwà vle. Nø mvtìn ni rùm nvnge. Nvn nvn tø rvdvp bvnge. O dèzà shì dvng taq shvngbe í lashaqò. Gvray bv̀nlì rì taq ø nøt nø cv̀n ni rùm nvnge. Shvzøn lv́m rì ang pv̀n nø ang wà vle. Nø mvtìn ni rùm nvnge. Nvn nvn tø rvdvp bvnge. O dèzà shì dvng taq shvngbe í lashaqò. Akvt nø shvra mungmyit yoí dvshvngò we bø̀ngterìò lvpat mvshv́r svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pàmvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng tiq mè yà ngì we Saint Mary Dominica ò lvpat mvshv́r svng tá lúnshìlv́m í longe. AD 1959 nøng taq poqpv̀ng ráà we Salesian shvrúngshú mvdò taq chø̀myo vjø̀ng mè Saint Mary Dominica nø Saint John Bosco kaq svng shvla we bv̀nlì tiq lòng í we dvshà vsvng lvngàrírì kaq vsùng we mvdò kaq svng svmarírì kaq gø vsùng dvbvngālv́m røt dvtú yà ngà we tiq gø íe. Wemèpvng gvzà màlé we rvtø̀ taq ni Saint John Bosco nø Piedmont myuq taq vl we Moniz wa màò shvrúngshú pè Father Pestariano nvng vhøm yà ngì. Father Pestariano nø angò shvngø̀mré vdòng taq vl we svmarírì kaq svng paqzí dang shvngøt dvtúā lúnlv́m dvpvt shun yà ngà. We rvtø̀ kèní rvcv́ngcèrì kaq roqgar we angmè Mariò mvdò kaq svng poqpv̀ng ráà we gø íe. Saint Mary Dominica nø AD 1837 nøng taq Rvmá tvmø wam we døngku tiqrvp kèní shuq yà ngà. Ang nø nøt mvcø̀n mùng nø shvr we nvng dvsházā shóngnøt zø̀ng we Gvray angò ìshøt kàdvtut lún we jejú svng gø vtoshì lún yà ngà. Ang nø sakramentu svng tvngkèní shóngshì nø noqngø̀m we tiq gǿ gø íe. Saint Mary Dominia nø angò rv̀mnvng í we Petronila nvng tiqdø svmaré cèrì kaq laqtun dvce we paqzí nvng Gvray paqzí cv̀na we bv̀nlì taq dvzaqshì yà ngì. Tiqni rvtø̀ taq Saint Mary Dominica nø angò wulaq bv̀nlì wa we rvtø̀ Gvray yv́ng kèní shø̀ngran dvtan we vtoshì lún yà ngà. Ang taqkèní Gvray angcè svmaré rì kaq mvkok vsùng we shø̀ngran svng yv́ng lún yà ngà. Gvzà màlé we rvtø̀ taqni angò bv̀nlì kùrwàng nø dvrvt cèrì kaq vsùng we shvrà tiq shvrà bø̀n ráì we gø íe. Saint Mary Dominia mvdò kèní wáshì we nímzì shø̀ngni bv̀nlì gø gvzà ni bø̀ngshv̀ng we í nø Don Bosco ò tú we lv̀mpvng taq vl ráì we íe. AD 1872 nøng August 5 ni taq nø Mary nvng dvgá 14 mvdò kaq svng rvcv́ng cèrì kaq roqgar we svmaré mvdòrì wa nø mvcvt ráà we íe. Saint Mary Dominica nø AD 1881 nøng ang lvpat shí mvbe we rvtø̀ høqshaq ang kaq svng ang taqkèní poqpv̀ng ráà we svmaré mvdò svng tvrà shølshú wáshìlv́m dvkv́m yà ngà we íe. Dèni bvt høqshaq mònggv̀n móngdv̀n vrv̀m taqø vl we shvrúngshú shvnvp svmaré mvdò 1272 zùng Salesian mvdò wa we rvcv́ng cèrì kaq svng tubùm dvbvnga we svmaré rì gorø 16543 gø høqshaq vl bǿì we íe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m tìyø̄ taq nø mvkún zaywà tiq gø̀m tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Nøtdvshà lv̀mpv̀n rì ngà mvcø̀n vdòng ø v̄le, mvjòrlv́m zø̀ng rìí ngà shø̀n v̄le. Rvgaq tø̀m cø̀n shø̀ngke pà nø shø̀nlv́m gø màvl, løtshìlv́m kàngpè svng kv́m lòng íe. Mvhø̀lv́m vdòng kèní màløtshø̀ng nø pà nø mvrá shànshér we Gvray mòngdàn svng tìni gòng lúnlv́m v̄le. Nøtdvlv́m rì tø̀nshàì nø kàngpè kaq nv̀mshàì nø ang nø cà nì. Kàngpè á nà dòng kèní mvrv̀l shø̀ng mòngzø̀ng we pvpùm taq màshì dècv́rá kàngpè svng lv̀mshø̀nge. Sataní dø lvrà angpv̀n taqkèní Gvray nà wurì rvtø̀ vrv̀m ngà svng dvshà mvgø. Dòng kèní dèbvngà. Rvgaq tø̀n cø̀n shø̀ngke pà nø shø̀nlv́m gø màvl, løtshìlv́m kàngpè svng kv́m lòng íe. Mvhø̀lv́m vdòng kèní ngà løtshø̀ng nø pà nø mvrá shànshér we Gvray mòngdàn svng nøngmaq shvngbe gòng lúne. Nøtdvlv́m rì tø̀nshàì nø kàngpè kaq nv̀m shvngshv́r nø ang nø cà nì. Kàngpè á, nà dòng kèní mvrvl shø̀ng, mòngzø̀l we pvpum taq màshì dèzv́rá, kàngpè zø̀nlv́m shvngø, Sataní dø lvrà angpv̀n taqkèní gvray nà, wurì rvtø̀ vrv̀m ngà svng dvshà mvgø. Kàngpè á, nà dòng kèní mvrvl shø̀ng, mòngzø̀l we pvpum taq màshì dèzv́rá, kàngpè zø̀nlv́m shvngø, Sataní dø lvrà angpv̀n taqkèní gvray nà, wurì rvtø̀ vrv̀m ngà svng dvshà mvgø. Dòng kèní dèbá